Elles sont trois. La première porte un tablier bleu décoré de cerises doubles, des bas suant l'œdème, contrastant avec le bleu du travail. Au col, la peau passe au gibet. Plus bas, un collier s'agglutine en une grappe plastique sur le sternum qui saille par-dessus la poitrine en un angle biscornu. Elle est simplement méchante, avec l'innocence pure d'un enfant qu'on aurait omis d'éduquer. Parfois, de dessous ses aisselles s'échappe un nouveau-né, oisillon ridé, fraîchement éclos du nid, frêle et chair de la chair plus que jamais, pendentif, extension crue de matière organique qui dérive au littoral et va souvent s'échouer au sable. Elles sont trois. La troisième, sa chair atteint les extrémités satinées de son piédestal. Elle fait corps, de grâce luxueuse en satin languissant, en langue de chair veloutée au palais. Elle est presque de vapeur, tant ses atours lui tiennent chaud, et il faut voir qu'on peut se promener longtemps sur ces collines nombreuses pour arriver à destination, tant ce corps favorise les errances. L'envie de se dériver, de se perdre languide. Elle se tait et emprunte un air complaisant. À l'évidence, elle peut tout comprendre. Elle reconstruit les parcelles de destin en des roues de justice. Elle sait ce qui échappe au candidat même, sa plus profonde vérité. Elles sont trois. La deuxième est votre préférée. Cependant, peut-être elle aussi vous aimera-t-elle mal, comme on aime aux doigts crochus en attrapant par les sous-vêtements de tout petits animaux, en leur caressant rapidement le front, le fanon déjà, pour le plaisir du toucher et non pour prodiguer la caresse, avant de les jeter contre un mur par inadvertance, leur brisant le cou. Ainsi mangeait-elle les loups et se serre-t-elle de leurs dents, de leurs crocs comme de nouvelles pierres d'ornement pour vaisselier. Elles sont trois. Elles vous ont reçu chez elles, là-bas dans les montagnes fourbes, loin des villes opulentes et des champs d'opiacés. Elles vous ont fait passer dans des galeries basses, repoussant au plafond les guirlandes, cotillons, résidus de vieilles fêtes. Elles vous ont fait porter des soupes, des vins extirpés de caves profondes. Vous avez mûri dans des mannes successives d'ennui. Enfin, elles sont venues vous chercher, tout bouffi de ces nasses oiseuses où vous aviez trempé. Vous étiez prêts alors, mijotés à point, les idées un peu confuses, prêts à vous confondre en excuses, à tout confier de vous, laissant s'accroître en votre poitrine confite l'espoir idiot d'être aimé. Vous entrez ainsi dans une pièce dont les murs se referment sur vous. La lumière étouffée filtre du dehors, des lueurs se forment çà et là, mais il semble que la clarté soit dévorée bientôt de partout, disparaissent dans les linges ocre, les laines noires. L'ombre grignote, toute lueur est absorbée dans la cire mourante, qui dégouline, s'amoncelle, sans jamais atteindre le sol. Vous entrez ainsi déverrouillé et presque nu, et vous remarquez sur les meubles en bois d'épeautre des sébiles de sève creuses qui semblent manger les verres. Des beaux drapés précieux tombent des liseuses, ils ont cédé à l'abondance des mythes. Des arômes méphitiques s'échappent, s'insinuant vos veines, les images grouillantes de scrofules, les crouelles et autres fistules avilissantes. Vous entrez ainsi,
déverrouillé et presque nu, mu par ce qui était devenu votre seul et unique objectif. Vous avez l'intuition qu'autrefois ce lieu ait été un refuge allé, douceur à marée basse d'un salon poudré de nacre. Le silence règne dans le boudoir. Elles sont trois, trônant sur le monde depuis le centre de la pièce. Elles sont trois, vous entrez déverrouillés et presque nus dans cette pièce, mus par ce qui était devenu votre seul et unique objectif. Obtenir ce poste de stagiaire, être stagiaire, car au fond, vous avez ça, au fond de vous, être stagiaire, vous l'êtes déjà, vous l'avez toujours été. Votre ambition, filer la vie, filer, quelques mois auprès des trois parcs. Va-t-on vous retenir pour ce poste ? Il était assis seul, à la croisée du transept d'une petite église. J'y étais entré par hasard, cherchant un peu de fraîcheur au cours d'une promenade. C'était à la mi-août, en fin d'après-midi. Il était assis seul, avec entre ses jambes son violoncelle. Il avait les yeux fermés. Moi, j'étais entré sans bruit. Soudain, l'archet de son bras s'est figé. Et c'est comme si tout l'espace dans le bâtiment avait pris une inspiration et était resté suspendu au poignet de cet homme. Encensement. Lentement s'élance dans l'air de l'or en ruban de miel et de velours. Volant en courbe chaude, se noue et se dénoue des tresses denses et douces. Des faisceaux en fusion fondent et s'unissent dans le noir profond de la conscience. Les sons se déposent en caresse sur le sol dans les lascives salves que le musicien lance. Le duvet, l'écorce font langue de longues danses et tanguent le monde lorsqu'ils entrent en résonance. Suaves arabesques enluminent l'église. C'est ainsi, quand la vie fait l'amour à la mort, il n'y avait personne, seulement le vent qui souffle et qui, frôlant les cordes, peu à peu faisait corps. Voici la mise au monde de la descendance des muses. Entre les murs secrets, une oasis à fleurs. De graves ombres avancent et des éclairs refusent et tissent leurs ramures au long du temps qui meurt. Les branches du chêne longent et lèchent les flamèches d'un tapis de bougies. Chatouillent le bronze des cloches qui penchent et se balancent imperceptiblement dans le vide. Tout vibre, vit et s'enchante, tapis dans l'antichambre de l'oubli qui soudain vacille tandis que dans son lancinant rouille l'archet décoche ses flèches vives. En ruisseau de lilas, de délicieux lacis illumine la salle d'une pluie d'étincelles. D'habiles mains manient le crin et l'arme s'allume sur le fil de louis glisse en si sensuel. Des lèvres de l'érable un printemps élégance, sans écho de pelage et de bruissement d'ailes, annonçant son amour, et de parfum des noms, des enfants nés d'une
du ventre du violoncelle. Les notes jonchent la nef en croches noires et blanches, cosses aux fruits qui s'envolent et qui serpentent graciles. Aux fêtes de la coupole, elles chuchotent leur charme et s'échappent du champ en douces volbiles, puis elles se réfugient au profond de l'iris de qui ouvre ses yeux, alors on rigole. Avec, pour tout bagage, des chaussons d'harmonie. Dans la nuit, des lueurs, elles glissent des caracoles en pluie luminescente. Et l'instant s'auréole. À nouveau du silence. L'église, les cathédrales. À l'issue de sa semaine de congé, son vol retour avait lieu le dimanche en début d'après-midi. Après les au revoir, il se mit en route vers l'aéroport de Bordeaux. Puis, ayant rendu la voiture de location, il alla directement vers l'embarquement, n'ayant qu'un bagage de cabine. Il était parmi les derniers. Sa valise passa sous les rayons de l'appareil de contrôle et réapparut, saisi immédiatement par le contrôleur qui lui demanda « Elle est à vous ?» « Oui », répondit-il, et à la demande de l'agent, il l'ouvrit. « Monsieur, il faut enregistrer vos boîtes de conserve en soute. Vous ne pouvez pas voyager en cabine avec elles. Par contre, votre foie gras sous vide est autorisé. » Ce qui inquiétait les douaniers était l'invisible nourriture cachée par le métal, alors que le plastique transparent, qui conservait le même aliment, offrait une visibilité rassurante du contenu. Sébastien se dirigea rapidement vers l'enregistrement des bagages, où la seule personne présente à cette heure tardive était une hôtesse, habillée d'un chemisier blanc et d'une jupe et veste bleu marine, assise derrière son comptoir, occupée à quelques tâches administratives. Son visage rond reflétait une légère timidité, et ses yeux en amande, soulignés par un fin trait de mascara, l'accueillirent d'un regard franc et innocent. Grande, assez ronde, il la trouva mignonne comme un cannelé, lui expliqua le problème survenu au contrôle et son souhait d'enregistrer sa valise contenant les 2 boîtes de 700 grammes de conserve de foie gras. « Je suis désolée, monsieur, je viens de clôturer le vol, » lui répondit-elle avec un léger accent germanique. Il lui était donc impossible de prendre son avion avec son unique bagage en cabine contenant les conserves, ni de l'envoyer en soute. Le temps pressait, et l'aérogare s'était vidé des derniers passagers. Il pouvait certes jeter les 2 boîtes là où tant de flacons et bouteilles terminent leur voyage, mais cela lui parut criminel. « Je vous offre ces 2 foie gras délicieux, lui dit-il d'un air contrit, en le remerciant sans chaleur, et il voyait à ses yeux pétillants qu'elle ne lui avait pas laissé le choix, ayant l'habitude de ce genre de situation. Il repartit dardard vers le contrôle, qu'il passa cette fois sans encombre, et se dirigea vers l'avion stationné sur le tarmac. À bord, cela prend toujours un certain temps de recontrôler les passagers, et il fut surpris d'apercevoir la charmante chef d'escale diriger les formalités d'embarquement. Puis, à l'issue des derniers contrôles, de fermer la porte de l'avion et d'y rester. Mais alors, ces conserves étaient-elles passées cachées en son sein, en dehors de tout contrôle ? Il n'imaginait guère qu'elle les eût confiées à un collègue de l'aéroport, car il ne restait plus personne après leur bref échange. L'interdiction portait probablement pour les passagers
Quelques tolérances administratives permettaient au personnel de bord ce genre d'écart. Il était assez mécontent d'avoir fait une croix sur 150 € de foie gras tout en s'imaginant la joie procurée à la jeune femme lorsque, arrivée chez elle, elle pourrait le déguster à satiété. Tout au long du vol, assis à l'avant en classe privilégiée, il eut le loisir de l'observer, s'affairer, et c'est elle qui lui apporta le verre d'eau qu'il commanda. Pendant qu'il la remerciait, elle resta penchée comme en suspens dans l'air au-dessus de lui, légèrement plus longtemps qu'il n'eût fallu, sa poitrine généreuse à hauteur de vue. Ils se fixèrent quelques secondes droit dans les yeux, légèrement gênés. Plus tard, sans qu'il lui redemandait quoi que ce soit, elle lui servit un deuxième rafraîchissement avec un petit biscuit salé et le gratifia d'un sourire équivoque. À l'arrivée, en quittant l'avion, il passa devant elle, qui saluait maintenant les passagers, et bien que fatigués par le voyage, ils se regardèrent intensément et furent, en un instant, tous deux en éveil, comme si l'épisode de l'enregistrement des bagages et les 2 rafraîchissements servis et reçus les avait rapprochés. Il s'arrêta à sa hauteur, voulut dire quelque chose, mais ne trouva rien, bientôt poussé en avant par les passagers pressés de rentrer chez eux. Elle conserva son sourire professionnel et ne lui dit rien, concentré sur sa tâche du moment. Rentré chez lui, après avoir dîné avec Sibylle qui lui demanda des nouvelles de ses congés, il tenta de s'endormir tôt. Impossible. Il restait sous le charme de cette rencontre inopinée, revoyant la scène à Bordeaux, les yeux malicieux dans l'avion et le revoir silencieux. Le lendemain, il écrivit à la compagnie aérienne un message sur le formulaire de contact de leur site internet. « Bonjour, j'ai voyagé hier après-midi par le vol AF 6854 revenant de Bordeaux. Pourriez-vous dire à la chef d'escale que le foie gras se déguste avec une bouteille de Sauterne et en bonne compagnie. Merci. » Ces coordonnées de voyageurs fréquents étaient sûrement accessibles aux responsables du vol. Il envoya le message sibyllin et n'en espérant rien de plus. C'était un mardi. Mercredi, jeudi, vendredi, aucune réponse. Samedi vers midi, sa boîte électronique afficha un message d'une personne dont il n'avait jamais lu le nom et qui écrivait, sans autre objet, « Ce soir, j'ouvre une boîte. » Merci. Tout lui avait poussé dedans. Les poils, les ongles, les boutons. Et les viscères dehors faisaient son épiderme, poussant leur escalier jusqu'aux fêtes du ciel. J'aimais tous ces tissus, leur marbre délicat, l'auvent de ces muqueuses devint mon nouveau toit. Un jour, à fleur de peau, de grands frissons tactiques lui cabrèrent l'intérieur et finit la musique. La vie a beau couler sur son souvenir ovale, je n'aimerai plus jamais d'amour épithélial. De bon matin, pleine de bonnes intentions, j'entre chez le coiffeur. Je lui dis « Bonjour, monsieur, je voudrais un Megrayan 92. » Il me dit « Banco ?» Je dis « Merci, avec 14 au sucre, s'il vous plaît. » Nous devisons gaiement. Il est plutôt heureux. Je suis restée très franc.
Pendant ce temps, ma voisine, un rien plus âgé, reçoit un Hugh Grant 97, version Véronique Jeunesse. C'est le même cépage, et ça lui va pas mal, comme elle crachote en brin en parlant de jambon. Et bientôt elle s'en va, avec un sachet sur le crâne, pour ne pas que la pluie y entre trop vivement. Nous ne sommes plus que deux, en tête à tête, au salon. Je ne parle pas tellement, j'écoute les questions. Ça sème un peu le trouble, et le coiffeur s'applique, m'explique mon métier. J'ai beaucoup de matière, dit-il, pour commenter le train dont il m'enlève le poids surnuméraire et pourtant si léger. À la fin, la nuit tombe. On balaie les cheveux, un mot d'être au tapis, de se sentir tout nu et de n'être que ça. Je crois que c'est fini, on me lacle la vie, puis je paye quelques roubles. Et enfin, je me vois, c'est un Sandra Bullock 2003. Loin derrière son comptoir, le coiffeur est ravi, me souhaite un bon pied nu, c'est la fin de semaine. Et je le remercie avec la sensation du travail accompli. Le coiffeur est content. Ça compte énormément pour moi. Un soupir nous vient, puis soudain, un sourire. Sans souci, souvent file tout vent. Vent d'oubli. On va vivre à fond. Dira-t-on qu'on arrive un pour briller au loin, issu qu'un grain d'or illumine. Par l'harmonie jolie, là-bas nos vies rosissent, on songe à fuir Paris sombre, on va vivre à rire, enchanté d'hymnes écrits, enfants, épris des îles, là-bas l'oubli nos visages. Qu'ici s'accordent à nos vies, mille accords s'associent, vite vont à fond la nuit, puis sombra. Mon ami l'immense est tendre, et celui qui chante et l'embéguit, il lui là-haut s'abrit, puis va sauvage osmose. Nos pas sur l'azur tracent l'aura du soir sur la côte, et puis la nuit l'écho épuisé qui s'éteint, tari par lui salin, abri matinal, dans la cité brille l'altruisme. Il y a nos draps qui s'arriment à nos brasillards, il y a tant d'amis là, piratant la grisaille, qui s'allonge, admire la vie façon Dalida, il y a nos familles ravies. Ta voix douce inouïe par l'amour y sourit, d'un sein oubli rougi, plein d'un tournis joui, dans l'embellie des îles dansent tendresse inédits, là-bas l'oubli, là-bas rosissent nos rivages. Là l'esprit s'apaisile, vient là si fin paville, on s'anime, on va libre, un paradis m'a dit, elle. Je vais faire le second sans micro. Où est un, où est un, où est un, où est un.
Où est un, où est un, où est un, où est un. I est a, I est a, I est a, I est a. Sous les pins rouges et crins, où l'on joue les fins loulets d'un courant, il est la nuit des brames inédites, des arminettes abîmées. Mulot grand-duc dormant sur les sur au champ pur au vent du jet, tout est bien, tout est sain, tout est doux éteint, jour serein. Coin des cousins, des poulains, des foins, des poussins, des lacs, des puits, la prairie a ses charmes et brille sa féerie fanée. Tantôt tu sens l'eau du grand torrent, beau hurlant, chaud fumant l'eau. Un héron vient et plonge, bien éreinté, on tient les eaux. D'un coup pousse un coucou, un cri strident bruit suit, en ululant plus sûr, un coucou vient. Pour le pinson, un cerf soulève un rond d'un tronc, scié par un gars des villes et atteint d'agril sur le bord du levant. Tu me rutes tant, tu me tentes, tout est un songe, un rêve, tu m'étreins, tu me ceins, louva mourra, louva tout. Des fougères, un terrain, des houes, des crins, des brins, des pis, des pas, des bois, des piménas, des bras, des rues, le champ se change nu. Le temps de sombre, douce saison des ondées, nous aimons ces longs détours. Et sous tes mains, mes mains s'écoulent et un destin s'écrie et voit les bois d'épicés à s'écarter. Sur le champ de l'ample lune, quand le vent se joue des joncs, des rendez-vous, des bancs où l'on s'écoute. Tout est bien, tout est sain, tout est doux éteint, jour serein. Juillet s'éteignait. L'été se montrait caniculaire. Alors que les heures s'étiolaient doucement, je me décidai en fin de journée à une promenade dans la campagne. Ça peut changer. Les sentiers brûlés et les champs jaunis par un soleil de plomb, les vaches lascives au regard fixe et le vol planant des buses, cette torpeur invitait plutôt à rester allongé sous le grand chêne de la propriété où je vivais alors, logé dans un vallon, dernière maison avant la grande forêt de châtaigniers et de frênes séculaires. Je me décidai pour une sente ombragée à travers bois, coupant de temps à autre quelques ruisseaux serpentant autour de gros silex ou de petites poches d'eau sur un lit de sable égayaient l'envol des éphémères et des libellules. Sans être abrupt, le chemin montait constamment, nécessitant un effort à chaque pas. Je marchais rapidement, torse nu. La sueur coulait dans le sillon de mon dos, dessinant une auréole humide sur le haut de mon short. Je contemplais les lisières ornées de berces hautes et de fougères dansantes sous un léger zéphyr. Plus loin, je rejoignais une route macadamisée, traversant un hameau de maisons abandonnées, où les roses trémières envahissaient les cours abandonnés. À l'écart, la chapelle, construite en 1115, trônait sur un léger mamelon. Son toit en brésil, couvert de bardeaux de châtaigniers, semblait prêt à s'écrouler, tandis que les grosses pierres taillées aux angles solidifiaient la structure ancestrale. La porte était fermée. Je glissai un œil par le trou de la serrure, taillé suffisamment gros
pour que mon regard découvre un agencement épuré, composé d'un unique autel de marbre, un tabernacle, un bénitier en pierre polie par les ans, et des bancs de vieux bois alignés de part et d'autre de la travée de pierre tombale aux armoiries effacées. Une bougie se consumait à la flamme entretenue par une dévote des environs. Les baptêmes de printemps s'y déroulaient dans la quiétude du lieu. À gauche de la chapelle, apportant une ombre salvatrice, un tilleul majestueux surplombait le tertre. Autour, des champs récemment moissonnés, au sol désertique et brûlé, m'isolaient, m'abandonnant sur cette île du paradis, à la montée des eaux impossibles. J'eus le sentiment que les siècles passés rendirent immuable ce lieu tellurique et me protégeaient de tous les dangers. Je décidai de me reposer au pied du tilleul, m'asseyant entre deux grosses racines courbes s'enfonçant dans la terre, sculptées de telle manière que je me levais dans un fauteuil. Relevant ma tête en arrière, je contemplais les basses branches charpentières du tilleul qui s'élançaient à l'horizontale sur plus de 15 mètres. Le tronc se prolongeait sans que l'on puisse y décerner la cime, toutes les ramifications constituant des entrelacs de verdure où se posait un jet aux plumes bleues. Harassé par la marche, une somnolence me vint. J'étais accoudé sur les deux grosses racines, le dos calé contre le tronc, la tête penchée en arrière. J'entrais dans un songe tout en percevant une réalité qui résistait dans mon inconscient. Je me sentais progressivement enlacé par les deux racines de l'arbre, celle-ci étant dotée d'un mouvement lent et rassurant, telle une mère cajolant son nourrisson de ses bras aimants. Une fusion délicate et se produisit, mes tissus solides devenant liquides, mes rares vêtements désintégrés, amenant mon corps nu à entrer par osmose dans l'écorce du tilleul, pénétrant l'aubier séculaire pour finalement faire corps avec le duramel. Dans cette obscurité, je me vis telle une chenille louvoyant à travers les cernes du tilleul qui s'ouvrait à moi, rampant vers la base du trou. Il m'était difficile d'estimer ma vitesse. La durée du cheminement dépassait allègrement celle d'un cycle de sommeil paradoxal, mon unité de mesure du temps, en l'absence de tout repère et de toute lumière. Je descendais toujours plus profondément sous terre. Les racines s'affinaient, multiples, innombrables, et enfin, les radicelles apparurent, gorgées d'eau, suçant les nutriments, abreuvant continuellement leur maître de centaines de litres par jour. La température m'était agréable et je n'éprouvais aucune inquiétude. Le tilleul me protégeait, guidant ma route vers un ailleurs, assumant en silence un enlèvement dicté par une force supérieure. La chenille que j'étais devenue vint à aborder la dernière radicelle, fine, délicate comme une toile d'araignée. J'y agrippais longtemps mes pattes comme au radeau de la méduse, alors que le reste de mon corps se trouvait en contact avec l'eau, liquide vivant à plusieurs dizaines de mètres sous terre, ô enfant me déversant dans sa nappe phréatique mère. En abandonnant la radicelle à bout de force, je remontais le courant vers la source, de plus en plus froide. Le chemin devenait exigu. Des cristaux de glace apparurent, l'univers devint saumâtre, rendant toute vision impossible. Bientôt je me figeais, incapable d'avancer plus, devenant prisonnier d'un glaçon de la forme d'un cristal de roche à 6 faces, taillé en pointe. Ma conscience était vive et intacte, restée humaine dans un corps animal minuscule et ondoyant. Nyctalope des profondeurs, j'observais sans relâche ce qui se déroulait autour de moi. Merci.
nous demande si le système a tenté de nous faire taire. Nous disons toute la vérité, toute, nulle. Mais de quel système est-il question? Parfois, on nous demande du drame, une direction, un conseil, une distraction. Et finalement, assez peu d'amour. Assez peu d'amour. On nous demande nos papiers, notre accord rétroactif. On nous demande d'accepter un cookie, d'accepter un ami, de rester réceptif. On nous demande de coopérer. Parfois, on nous demande si nous habitons chez nos parents. Parfois, on ne nous le demande plus. Parfois, on nous en demande plus. Parfois, on en redemande. On aime une fille, cœur en amande. Parfois, on attend un amant qui ne revient plus. Parfois, on se demande ce qu'on aurait dû comprendre. On nous demande d'éteindre la lumière, de reprendre une bière. Combien vaut la vie chère aujourd'hui? Ou qui va là dans la nuit claire? On croit reconnaître un ami. On nous demande entre deux portes, en porte-pièce ou lettre morte. On nous demande ce qui nous meut si peu chaud, 6 pieds sous terre, ce qui nous vaut de se revoir et sans s'étendre et sans s'étendre. On nous demande quel mal nous ronge, quelle nuit nous mange, recrache nos songes, jusqu'au palais des glaces, jusqu'à l'enfance et ses palaces. On nous demande l'ultime étreinte, ne pas enfreindre l'ordre établi. On nous demande si vient la nuit et l'on éteint nos pages blanches. On croit reconnaître un ami. À peine parti, on nous demande si l'on est bien arrivé. Comment est la surprise, le décalage horaire, la moiteur? On se promène, on parade, on est vecteur de toutes les maladies, on fanfaronne, on laisse de l'ADN un peu partout, on est curieux, on s'étonne. Avons-nous visité ces endroits ignorés des touristes, sanctuaires, cloîtres, ruelles? On déambule dans des vallées offertes sans pudeur, avec des bouffées de nostalgie par à-coups. On s'assied auprès de quelqu'un pour vérifier sa confiance en l'âme humaine, on se pend à son cou, on reste aux aguets. Un garçon très maigre, aux yeux d'encre, nous dévisage et tout est nouveau. On l'embrasse contre un mur en guise d'adieu, le sol se dérobe, on reprend les parfums, la nature à fendre le cœur, les paysages. Notre vie nous attend en bas, dit-on, et l'on attache un bagage à notre main juste avant le retour, on consulte les souvenirs. Amour, apnée, été. Dans les escalators, on voit de la vie le côté pile. On revient d'un coup à la surface, à moins qu'on ne procède par paliers. On se laisse submerger par la beauté des grands remords,
Et l'on est une île dans l'aéroport. On ferme un brin les yeux. De la vie, on cherche encore le côté face. À peine revenu, on nous demande quelle sera notre prochaine destination. Où irons-nous ensuite capturer les ombres, respirer les embruns? Quelle sera la carte de nos constellations? On m'embrasse contre un mur en guise d'adieu, quelqu'un s'assied sur moi pour vérifier ma capacité pulmonaire. On prend mon pouls au poignet. Un garçon très maigre aux doigts d'encre me tatoue sur la hanche un nouveau visage. Une sage-femme prépare l'administration de vaccins. Des écouteurs diffusent à mes tympans les plans et les pièges de villes de lumière. Le sol se dérobe. On déroule des parfums, des natures à perdre le cœur. On voudrait que le voyage nous emmène être son otage consentant, hocher les airs joués d'océan. Un taxi attend en bas, dit-on, et l'on attache une valise supplémentaire à la main. Au milieu des départs, je sculpte les souvenirs. Amour, apnée, hiver. Dans les escalators, on voit la vie qui défile. On se laisse submerger par la beauté des grands retards. Et l'on est une île dans l'aéroport. On ferme en rien les yeux. De la vie, on cherche encore le côté pile. Gérer, filer les lignes pures en altitude. Là, où les lys-neige naissent, alpages blancs délivrent, aux pistes sans limite. J'alternerai ciel et terre, au sommet, solstice, fière silhouette, hirondelles, flamèches virevoltent dans les airs, je raserai le sol maelstrom dans les colchites, puis souple, hirondelle, tout étourdi de vrille, s'élançant au zénith en cycles atmosphériques aux ailes du soleil. Mon zèle fera de l'ombre, puis, chutant dans les trombes, habile, je changerai de veste, je m'habillerai de vaste et preste, couvrirai d'un zeste de salive les horizons de faste. J'enflammerai l'essence, j'enflammerai l'essence. J'enflammerai l'essence, craquant une syntaxe sur mon grattoir, émerie, rafle, illuminant les pages, ocre dans les minures sonores, je serai à l'aurore, un verset bercé par la pluie. Je deviendrai l'hiver qui souffle ses eaux blanches et fume ses glaciers et fige cataracte. Le printemps qui éclaire, qui éclot et s'éclate, exubérant fouille, florilège bigard, l'été sec, brûlant, le sol bleu, nuit de fête et lascive terrasse où patiente l'orage enfin. Je deviendrai l'automne qui s'élance et qui lance l'apostrophe à l'orée d'un céleste opéra de silence. Alors à même la mort, la joue contre son corps. Je tirerai les fils du nez de la faucheuse. Un pénitent qui bobine la laine et tricote d'instant l'éternelle existence. Je ramènerai à moi, du bout de mes bougies, tes doigts, d'une main douce, les baiserai ma muse. J'aurai dedans ma gorge, j'aurai dessous ma peau toutes les symphonies qui nous restent à venir. Ces notes que le grain palpite entre les mots, au derme de l'histoire,
quand la vie nous vous voit. Je deviendrai murmure, envahi par la mousse, et vide entre les pierres. Un souvenir errant, invisible des autres. Un point, en suspension, accroché à tes lèvres. Alors dans ta bouche, je sculpterai des boucles. J'enfilerai des perles de salive. Alors je pétrirai de mes tout petits doigts, de mes tout petits poings, au plus près de tes dents, d'élégantes bourrasques. Je serai la magie jouant dans ta mâchoire, ces marches malo de joie qui donnaient le sourire, gymnastique, anamnèse orgiaque, Madeleine du geste dans la joue, qui jouit l'œuvre au noir. Je glisserai des mots entre tes incisives, des missives secrètes aériennes long terme. Je plongerai au profond de ta gorge, mes spéléologies d'éco-ségosiants, puis, gravissant les cimes de tes souples gencives, la glotte dans le dos, je verrai la lumière, comme au bout du tunnel, parole à la dérive, sur l'encre translucide du lexique éternel. Je serai le zéphyr et l'alizé sifflant aux portes du palais, ces rafales de lèvres. Je soufflerai ces airs qui claquent à tout vent, lyre éclatant clapotis, s'extirpant des ténèbres. Je serai l'ample salle, emplie de ton haleine, ton âme échouée, l'âme. Je cisellerai sereine, les statues éphémères, mourant dans les oreilles, comme un lion dans l'arène, le vent dans la peine. Ce chant, dans le noir nu, qui s'éteint et qui règne. C'est heureux, les chenilles ne souffrent pas de tomber de haut, encore moins lorsqu'elles sont prisonnières d'un cristal de roche qui les a protégées durant des millions de kilomètres. Après le choc violent de l'atterrissage, qui ne dura que quelques secondes et ne porta pas de conséquences, je contemplais le décor qui s'offrait à moi. Le cristal ayant effectué la manœuvre d'approche comme il pouvait, j'avais la tête en bas et mes ocelles au ras du sol. De longs brins d'herbe souple aux tiges blondes ondulaient sous l'effet d'un vent régulier. Des millions de fleurs dépassaient de leurs cimes, offrant une canopée aux formes inconnues sur terre et aux couleurs chaudes que l'on observe chez nous au coucher du soleil. L'astre qui éclairait le tout, dont j'avais contourné l'orbite tout à l'heure, produisait des tons fauves, au contraste mielleux, aux ombres généreuses dues à l'inclinaison de l'orbite. Au fur et à mesure que j'observais, ma sensation de mobilité augmentait. Mon tube protecteur fondait sous l'effet de la chaleur. Pourtant, nous avions franchi d'autres étapes plus brûlantes pendant notre périple. Un cycle se terminait pour mon ange gardien. Il avait épuisé ses forces. Son énergie vitale, rechargée lors de nos arrêts sur les comètes, accompagnant notre périple, était entièrement consommée. Sa mission accomplie, il se désintégrait, ce qui ne me rassurait pas quant au retour que j'espérais pouvoir mettre en place un jour. En quelques heures, plus longues ici, au déplacement lent d'Antarctus, bas sur l'horizon, je fus libre de mes mouvements. Je grimpais sur une tige robuste afin de découvrir les environnements. Nul arbre aux alentours, la terre humide, à l'humus généreux, d'un noir profond, offrait une structure bien ouverte, non tassée, dénotait l'absence de passage lourd. Une perspective unique de graminées et de fleurs qui resplendissaient de 1000 couleurs dans toutes les directions, jusqu'aux horizons des 4 points cardinaux. La surface semblait plane partout, nulle montagne, nulle colline, même pas une hauteur. Pourtant,
Des ruisseaux ondulaient partout, apportant une fraîcheur agréable. Il faisait beaucoup plus chaud qu'un jour d'été en Creuse. Il n'y avait pas de vent, pas de nuages. On aurait dit se trouver sous une cloche de verre. Tout à coup, une longue, très longue chenille rampa non loin de moi, sans prêter attention à ma présence. Mes congénères sur Terre sont constitués de 13 segments, alors qu'elle semblait en avoir plus du double. Elle dévora une tendre feuille de graminée à toute vitesse, puis une fleur entière comme dessert. Quel goinfre! Rassasiée, elle se tourna vers moi, m'observa avec étonnement, et j'entendis une voix provenant très distinctement de sa tête me dire « Vous n'êtes pas d'ici ?» Interloqué, je me demandais comment pouvait-elle communiquer avec moi. Je ne connaissais pas la langue des chenilles, encore moins celle d'une planète lointaine. Je n'avais aucune idée du moyen de lui répondre. Elle me dit alors « Eh bien, vous ne me répondez pas ?» Je pensais alors lui répondre, et au fur et à mesure du développement de ma pensée en fort intérieur, je constatais à ses mimiques qu'elle m'entendait. Je continuais et tentais de développer ma phrase le plus simplement possible. Moi, venir planète Terre, mais pas chenille là-bas, moi, humain. Vous n'avez pas besoin de me prendre pour une dégénérée. Je comprends parfaitement la plupart des langues extraterrestres. Je suis une chenille à 30 segments, issue des développements les plus sophistiqués. Elle me tourna son ampoule rectale à la figure et continua son chemin, apparemment vexée. Je descendis légèrement de la tige, assez confus de ma bévue. J'arrivai sur une planète, avec un sentiment de supériorité me rappelant les conquistadors face aux anciennes civilisations millénaires de l'Amérique du Sud, alors que j'étais peut-être moins développé ici. Le terrien que j'étais devait rester humble. À mi-chemin, avant de toucher le sol frais, des crampes me vinrent, rendant soudainement tout mouvement impossible. Je sentais mon corps prêt à éclater. Un instinct logé au plus profond de mon âme m'enjoignit de me protéger. De minces fils de soie sortaient de ma bouche et tournaient en tous sens autour de mon corps, constituant une épaisse couverture dans laquelle je me laissais aller, fixant mes pattes à l'intérieur du cocon et sombrant dans un profond sommeil. Des nuits et des jours passèrent ainsi, sans boire ni manger. Un matin, très bas à l'horizon, un soleil d'ici se réveilla rouge sang, tandis que je me sentis fondre. Mon corps disparaissait presque entièrement. Et en même temps, de nouveaux membres encore emprisonnés apparurent, colorés, étincelants, gigantesques. Mon cerveau résistait. J'avais la sensation précise de ce qui se déroulait en moi, me sentant grandir comme un petit garçon sur terre, quittant l'enfance pour l'adolescence, avide de connaître un monde nouveau, abandonnant ses jeux anciens pour des plaisirs matures. Un temps incertain s'écoula. Perdu dans la transformation de mon corps, j'eus la sensation de me noyer, m'étouffant sous ma propre peau. De l'air! Il me fallait sortir de toute urgence. Tel un plongeur au fond de l'eau, à bout d'oxygène, je regagnai la surface, déchirant l'eau de mon cocon. En quelques secondes, j'en sortis, étirant mon corps à augmenter de nouveaux attributs. J'étais le fils de l'Hériope, la nymphe qui me rappelait mon état précédent. Je déployai mes ailes vierges qui se gonflèrent d'air, faisant apparaître un tissu d'écailles d'un bleu sombre, parsemé de taches blanches, irisé au bord d'un liseré orange feu. Quelle beauté! Ailes étirées à la lumière du soleil, je pris un long bain de soleil. Captant l'énergie de l'astre,
afin de réchauffer mon corps endolori. Mes nouveaux yeux à facettes quittèrent enfin la découverte de mon corps magnifique. Je dressai mes antennes, sollicité par des phéromones puissantes. Autour de moi, une assemblée de congénères me regardait, médusée. Merci.